Shalom shalom bakunzi mwese ba televiziyo Living Room Spiritual TV, ndabaramukije amahoro y'Imana, nizera ko muri amahoro mugowe neza. Umunsi twagira dusangire akanya gatoya ku cigwa canke turabe ukungene ishurwe rishobora kutwigisha ivyigwa bikomeye bitandukanye vy'ubuzima. Mwitegereze gato rino shurwe. Iri shurwe mwese musanzwe murizi canke nkuko bamwe bivanye n'akarere umuntu aba arimwo baryita ururabo, bifise inyigisho nyinshi zitandukanye, ariko nashaka dusangire gusa inyigisho zitatu dushobora gusanga kuri rino shurwe. Ishurwe mubona hano ntiryigeze rihitamwo aho baritera, ariko ryoryo ryahisemwo gukura. Kekeswa aho bariteye, ariko ryahisemwo gukura. Rero wewe ntitwigera duhitamwo aho tuvukira, ntitwigera duhitamwo igihugu tuvukiramwo, ntitwigera duhitamwo ama-circonstances adushikira, ariko twebwe ico duhitamwo gusa n'ukuntu twitwara, ni comportement tugira. Nimba ndi muri iki gihugu, ni gute ndiko ndapusa muri ico gihugu? Nkuko iri shurwe ritigeze ritora aho baritera kugira ngo rishobore gupusa neza, ariko condition ryari rifise nuko baritera kwibuye, baritera no mw'ivu ryiza ritegerezwa gupusa. Nawe ndakwifuje gupusa, gupusa ni gukura, sivyo? Naho ba urumengo ahantu hagoye, utegerezwa kugira umumaro, utegerezwa guhaguruka ukagira ico umariye Imana n'abantu. Hama ishurwe rirafise umutumba, twita umutumba la tige. Tige rero n'akantu gatoya, imisi yose usanga umutumba ari akantu gatoya, ariko ako kantu gatoya katabaye ishurwe ntiryokomera, ryoca ritemba. C'est-à-dire hariho ibintu umengo ntivyitaweho, kuko kenshi mu kuraba amashurwe ntibita ku mutumba wayo, baraba amakure, baraba amababi. Rero hari ibintu bimwe ntibigaragara muri wewe, ariko bifise inguvu nyinshi cane. Hariho discipline, kwihangana, amasengesho, gukora bucece mw'ibanga ryawe, ibintu nyene abantu batabona, abantu batitayeho kuri wewe, ariko birya bintu bitoya nivyo vyubaka, nivyo bidufasha, sivyo? Nivyo bituma habaho ibi bintu abantu babona, sivyo? Gusenga mw'ibanga, kwihangana canke discipline ugira, nayo ni ikintu ciza cane. Nico gituma ishurwe baribona risayangana, batazi yuko hariho ibindi vyo mu gikari nkuko abanyarwanda babivuga. Rero nari nifuje ko dusangira ivyigwa, nabemeye bitatu, ibindi nzoca ndababwira hanyuma. Imana ibahezagire. Mu kurangiza shaka gushishikara ndabatumirira mubandanye kugira s'abonner canke subscribe, mugere j'aime na partage, kugira ngo ivyigwa vyacu bibashe kubashikira mwese. Shalom shalom, Imana ibahezagire.